Udah dimakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel saya lur, channel Boncos Rempong. Nah, ini saya mau mancing di kali CBL lur. Nih posisi spotnya lur. Ini lur. Kebetulan air baru naik, baru hujan lur. Oke. Saya seperti biasa, andalan saya umpannya jangkrik. Ih, baru ditaruh lur, baru pasang kamera. Wah, gimana caranya ini? Kamera belum siap, udah dimakan. Wush, kamera belum siap lur. Wah, gimana caranya nih? Jos lur, baru ditaruh. Waduh, kamera belum siap, udah strike. Lanjut lur, lumayan. Yang tegek saya gunakan umpan jangkrik lur. Oke lur.
ini dimakan lagi dulu. Ayo dia tampung. Oke, kita ikan apa itu lur? Teman-teman, lur. Udah dapet tok lur. Oh, yang makan lur. Tok, lumayan lah gede lur. Lumayan. Udah dapet tok. Oke lur, kita sudahin dulu lur mancingnya lur. Ini air udah mulai naik lagi lur. Hujan. Air udah mulai naik lagi lur. Ini spotnya ini lur. Bawah situ. Tadi kebetulan rezeki bagus. Taruh langsung. Nah, ini ada lagi spotnya lur nih. Oke lur. Nah, lumayan lur. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share channel Boncos Rempong lur. Terima kasih yang sudah subscribe, sudah mendukung channel Boncos Rempong. Oke lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.